Hola, buenas tardes, Arratsaldeon. Un jueves más, dosis semanal de Poesía Sicilina. Hoy, Charles Bukowski. La muerte se está fumando mis puros. Ya sabes, vuelvo a estar borracho y a escuchar a Tchaikovsky por la radio. Dios mío, lo oí hace 47 años. Cuando era un escritor muerto de hambre. Y aquí está otra vez. Cuando ya soy un escritor de cierto éxito. Y la muerte se pasea arriba y abajo por la habitación. Fumándose mis puros. Y bebiéndose mi vino. Y Chaik sigue trabajando en la patética. Ha sido un largo viaje. Y si he tenido suerte, ha sido porque he sabido tirar los dados. Me he muerto de hambre por escribir. Me he muerto de hambre por ganar 5 malditos minutos. 5 horas. 5 días. Solo quería poner las palabras por escrito. La fama y el dinero no me importaban. Yo quería poner las palabras por escrito. Y ellos me querían en una prensa perforadora o en la cadena de montaje de una fábrica. Querían que fuese mozo de unos grandes almacenes. Bien, dice la muerte mientras se pasea. Te voy a llevar conmigo. No importa lo que hayas sido. Escritor, taxista, macarra, carnicero, paracaidista acrobático, te voy a llevar conmigo. Está bien, nena, le digo. Ahora bebamos juntos. Y la 1 de la mañana se transforma en las 2 de la mañana. Solo ella sabe el momento, pero yo ya le he engañado. He conseguido mis 5 malditos minutos. Y mucho más. Charles Bukowski. La muerte se está fumando mis puros. Como sabéis, Charles Bukowski está muy presente en el espectáculo de Poesía Sicilina. Y ya llevo yo mucho tiempo sin hablar de él. Así que he vuelto. He vuelto a Charles Bukowski, uno de los poetas que más me gusta. Sí, de alguna forma nos ponemos muy serios y hablamos de la muerte, pero él habló muchas veces de su propia muerte riéndose de ella. Recordad aquel primer poema que os recité de Bukowski, cuando pienso en mí mismo muerto. Charles Bukowski, un hombre que murió con 73 años, de leucemia, aunque la cirrosis le seguía los talones a la leucemia. Os puede parecer triste, pero para mí es uno de mis poetas preferidos, llamados poetas malditos. Hasta aquí la dosis de Poesía Sicilina semanal. Os espero el jueves que viene y, como siempre, os digo que hay poesía para todo y para todos. Hasta el jueves, no me falléis.